IFM News. IFM News. Lokal. May sa 50 ket innem nga agtawen na lalaki ang marino nga agserserbi kas chief cook iti may sa barko iti baligi anay salakan kalpasan ang narigatan ang makaanges. Iti local government unit iti Curimaw nga indalwan ni Honorable Mayor Edward Kilala ken ti Rural Health Unit Curimaw ket sigud aket nakitinulong iti Philippine Coast Guard ken ti Omnico Natural Resources Incorporated para iti emergency kada ito nga biktima. Naibakwit ti pasyente manipod iti barko babaen iti panagusar iti bangka ket si tatalged anaipan kadigi kasitgan nga ospital. Kalpasan ti medical evaluation na yakar iti pasyente iti pribado nga ospital ken na-admit iti intensive care unit para iti nainget apan nakamonitor ken tapno malapdan ti panagkaro ti oxygen saturation na gapu ti rigat na pinaganges. Gapu iti dago sa panagtignay ti rescue team ken suporta ni SVP Almaco iti Omnico Natural Resources Incorporated anang ipausar ti bangka iti kompanya ket naipan ti pasyente iti natalged a kasasaad. Dating operasyon ket mangipanganet get iti kinapateg ti panagtinulong dagiti lokal a unit iti salunat dagiti ahensya ti gobyerno ken dagiti pribado a kompanya para iti panangsigurado iti kinatalged ken pagimbagan dagiti marino ken komunidad iti igid ti baybay. Para iti IFM News Idol Glenn Batuyong, Tatak IFM.